Kơchơt atŏk tơiung yua iŏk 'noh tơdrong tơm tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Ŏp pŭng Sơn Tịnh, Quảng Ngãi 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơnhŏ ăn kơ kon pơlei atŏk tơiung kinh tế. 'Bơ̆t âu hlôi đei tơgŭm ăn kơ teh đak kư̆m thoi lĕ gah jên hlôi đei tơgŭm lăm tơiung pơjing, tơgŭm yua iŏk ăn kơ kon pơlei choh jang roi 'năr roi atŏk kơjung. Truh dang ei, 11 lăm 11 kơ sah 'bơ̆t âu pŭng Sơn Tịnh 'bơ̆t âu kiơ̆ kơ 'nao gah tơdrong pơm jang teh đak tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Păng yua iŏk kư̆m hlôi đei 37 triệu lăm minh bơngai minh sơnăm. Wă tơtŭn gah tơplih 'long pơtăm, tơguăt hơdoi păng tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. 'Nâu kư̆m hlôi đei tơiung pơjing lăm pơm jang pơtăm 'long hlôi đei sơđơ̆ng păng wei lăng yua iŏk sơđơ̆ng ăn kon pơlei. Adrol ki inh kư̆m hlôi đei pơtăm 'bum, pơtăm hơ'bo, păng pơtăm kơtao, sơmă yua iŏk kơđeh, inh hlôi đei tơplih jing pơtăm hla 'nhot păng amrĕ hlôi đei chơba yua iŏk kơjung. Jô̆ yua iŏk pơtêng kơ rim kơ sơnăm adrol ki lei đơ̆ng 2 truh 3 kơ 'măng. Pơtăm hla 'nhot rơgoh yua iŏk khoa học kỹ thuật, 'nâu kư̆m hlôi đei yua iŏk ưh kơ rơkah păng rim kơ pơgang sơdrông. 'Bơ̆t đe sah Hành Minh, ŏp pŭng Nghĩa Hành 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei sơnăm adrol ki hlôi đei pơnhŏ gah atŏk tơiung lăm pơm jang atŏk yua iŏk, 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ 'nao gah pơm jang tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Yua đei tơtŭn pran gah roi tơ'bôh păng tơgŭm păng rim kơ adrĕch 'long pơtăm. Kon pơlei 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei atŏk tơiung pơtăm 'long sơplei, kư̆m hlôi đei yua iŏk kơjung, tơgŭm ăn kơ kon pơlei atŏk tơiung đet net lăm rim kơ sơnăm. Sơnăm 2019 hlôi đei yua iŏk minh bơngai 'bơ̆t đe Hành Minh 43 triệu hlak jên lăm minh bơngai. 'Nâu tơguăt hơdoi keh kơ 'nă chơt, hlôi đei atŏk tơiung 'bơ̆t đe tơdring, hlôi đei pơm kiơ̆ trŏ 'blep 'long sơplei, gah tơdrong pơm jang krao wơ̆n kon pơlei pơtăm 'long sơplei. 'Bơ̆t đe sah 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 80 kơ hekta 'long sơplei ăn yua iŏk. Sơnăm 2020, 'nâu kư̆m hlôi đei đơ̆ng 50 truh 100 hekta 'long sơplei. 'Nâu wă atŏk tơiung gah tơdrong choh jang sơđơ̆ng, tơguăt hơdoi yua iŏk kơjung lăm jơhnơr arih. 'Bơ̆t đe char Quảng Ngãi 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei gah tơdrong chính sách pơnhŏ hlôi đei tơmơ̆t lăm choh jang pơlei pơla. Truh dang ei Quảng Ngãi kư̆m hlôi đei 54 kơ tơdrong pơm jang, 'nâu kư̆m hlôi đei yua iŏk công nghệ kơjung, gah choh jang hữu cơ, păng pơm rơgoh akŏm Quảng Trị sơkơt 2000 tih hlak jên. Thoi lĕ gah tơdrong pơm jang, hlôi đei jơnei hlôi tơplih gah tih tin lăm jơhnơr arih kon pơlei. Hiện nay thì chúng tôi có kế hoạch là rất rõ rồi, nhưng mà tuy nhiên thực hiện á, thì nhiều dự án là mới bắt đầu và một số dự án thì có hình ảnh ban đầu. Dự án bắt đầu thì Hrei âu nhôn kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ 'nao hlôi đei pơm rơđah păng rim kơ tơdrong. Gah tơdrong pơm jang 'nao, 'nâu kư̆m hlôi đei păng rim kơ rup pơtơm blŭng kư̆m thoi lĕ tơ'băng tơi păng rim kơ tơmam nai. 'Nâu kư̆m hlôi đei nhen lĕ đak tơhmo, 'nâu kư̆m hlôi đei kơchơt kơjung wă tơiung pơjing. Wă pơjing 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ hợp tác kư̆m thoi lĕ hơdoi pơtăm 'nhĕt wă kơ tơgŭm ăn kơ rơmo sah. Đei loi 10 kơ sơnăm adrol ki char Quảng Ngãi 'bơ̆t âu kư̆m hlôi hơmet ming 200 tih gah tơgŭm ăn kơ bơngai choh jang, tơguăt hơdoi kiơ̆ kơ tơdrong pơm jang minh sah minh tơmam. Truh dang ei 'bơ̆t đe char Quảng Ngãi 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 300 kơ dơnŏ anih atŏk tơiung pơm jang. 64 dơnŏ anih hlôi tơguăt hơdoi atŏk yua iŏk hợp tác xã choh jang păng anih pơdro. Tơtŭn atŏk tơiung gah choh jang kiơ̆ kơ trong kơlong pơm tơlĕch tơmam păng tĕch mơdro ăn kơ bơngai choh jang. Thay đổi cái giống lúa để lúa chuẩn thành VietGAP, tức là hợp tác xã lúa thì sẽ không còn sản xuất lúa bình thường nữa, mà chuyển qua lúa chất lượng cao, lúa chuẩn VietGAP và kể cả thử nghiệm. Tơdrong pơm jang hlôi đei tơplih 'ba đak 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ VietGAP. Hợp tác xã 'bơ̆t 'ba 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơm 'ba keh kơ 'lơ̆ng kiơ̆ kơ VietGAP 'bơ̆t âu. 'Nâu hlôi đei krao pơtơm blŭng 'bơ̆t âu pŭng hlôi đei lang să thim 'ba rim kơ miền Nam 'ba đak. Kiơ̆ kơ tơdrong 'bơ̆t âu, âu pŭng kư̆m hlôi đei tơlĕch gah tĕch mơdro kư̆m hlôi đei lăm pơm jang. 'Bơ̆t âu pŭng kư̆m hlôi đei pơm pơchĕh hlôi đei yua iŏk atŏk tơiung pơm jang lang să. Yua đei tơdrong pơm jang 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei rong bip tơguăt hơdoi păng 'nơ̆m 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei achăng păng rong 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei yua iŏk. 'Nâu kư̆m hlôi đei đơ̆ng 3 truh 4 tơguăt hơdoi kư̆m thoi lĕ 'bet hơmet ming vaccine đơ̆ng pơtơm blŭng wă rong 'nâu kư̆m hlôi đei. Păng đei tôm kơ tơm hmam wă pơ'nhŏ ăn kơ rim kơ tơm hmam kư̆m hlôi đei. Kơna 'bơ̆t âu rim kơ tơpôl bip hlôi đei tih wơ̆ 'lơ̆ng hlôi đei 80 klah rĕng. Rim kơ sơnăm kư̆m hlôi đei yua iŏk, kư̆m hlôi đei jô̆ akŏm đĭ đăng jên pơm jang yă tai kư̆m hlôi đei yua iŏk keh kơ lơ rĕng. Hrei âu kư̆m hlôi đei kơdrô̆ 'bơ̆t đe nghĩa hành 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei răt rim kơ tơm hmam tăp bip, sơmă 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tăp bip kư̆m hlôi đei 'nơ̆m păng chĕh. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơ'nhŏ ăn kơ ŭnh hnam. Kon pơlei kư̆m hlôi đei năm răt iŏk, păng lơ kơ kon pơlei 'bơ̆t tơring nai kư̆m hlôi đei tơgŭm sơ̆t đơ̆ng gah anih răt iŏk. Kơdrô̆ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei yă tai 'noh kư̆m hlôi đei tơgŭm ăn kơ rim kơ adrĕch wă rong sem tơrong. Tăp bip, kon bip, 'noh kư̆m hlôi đei yah kơ bu 'meh wă lei đei ngăl. 'Nâu inh kư̆m hlôi đei pơm rim kơ adrĕch. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơtơm blŭng 'noh kư̆m hlôi đei rong keh kơ 'bônh tih wơ̆. Wă hơmet ming 'lơ̆ng wă tŏk tơiung kinh tế ăn kơ trŏm kơ hlong 'bơ̆t đe tơring, 'nâu kư̆m hlôi đei tơgŭm pơm pơdrŏng ăn kơ tơring. Yua kơ jơhnơr adrih kon pơlei rơ̆ năr wă kơ tŏk tơiung minh kơ tơdrong rơđah. Lăm tơdrong pơm jang đei jơnei 'bơ̆t âu pơm pơlei pơla 'nao 'bơ̆t đe tơring Quảng Ngãi. Đơ̆ng rŏng hlôi đei pơm keh đang pơlei pơla 'nao sơnăm 2016. Hà Đức, âu bŭng Nghĩa Hành 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh gah tơdrong pơm tơiung pơjing pơlei pơla yak hơlâu. Lăm noh tơiung 'bơ̆t đe Xuân Vinh kư̆m hlôi đei rơih iŏk anih wă tơlĕch pơm jang. Yua đei pơm 'lơ̆ng gah tơdrong pơm jang 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t đe sơnăm 2019. Kư̆m hlôi đei tơguăt hơdoi 'bơ̆t đe thôn Xuân Vinh hlôi đei jĭt lăm 10 klah rĕng kiơ̆ kơ 'nao pơlei pơla 'nao yak hơlâu. Păng rim kơ thôn 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơm keh đang 'bơ̆t đe sơnăm hlôi đei kiơ̆ kơ trŏm kơ hlong atŏk tơiung. Kon pơlei kư̆m hlôi đei lăp đon tơiung pơjing pơlei pơla 'nao chĕng asong teh păng 'bơ̆t đe rim kơ bơgar 'long. Hlôi tơplih đon kơchĕng tơiung pơjing pơlei pơla 'nao 'noh atŏk tơiung yua iŏk 'noh keh gĭt kăl. Tơdrong gĭt kăl 'nâu kư̆m hlôi đei kon pơlei wă tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Mà cái cốt lõi đó là sự đồng thuận của nhân dân trong cái xây dựng nông thôn mới. Đơ̆ng rŏng kơ 11 kơ xã 'bơ̆t đe tơring hlôi 'blep kơ chơt pơlei pơla 'nao. Huyện ủy Nghĩa Hành 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ kơnao 17, 'noh kư̆m hlôi đei yua iŏk 'lơ̆ng kư̆m thoi lĕ pơm kiơ̆ gah tơdrong hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong pơm jang puăn đei. 'Nâu kư̆m hlôi đei rim kơ tơm hmam păng rim kơ bơgar yak hơlâu păng hlôi đei 'măng jang păng hlôi đei pơlei pơla rơgoh. Păng kư̆m hlôi đei pêng đei 'noh hlôi đei bơgar 'lơ̆ng păng hlôi đei hơmet ming rơgoh păng lang să rim kơ tơdrong pơm jang lăm pơlei tơgŏp keh gĭt kăl 'lơ̆ng tơiung pơjing pơlei pơla 'nao yak hơlâu 'bơ̆t đe tơring. Huyện cũng đã tham mưu cho huyện ủy Nghĩa Hành là ban hành cái chỉ thị số 17 để mà quán triệt và chỉ đạo tất cả các cái xã. Ủy ban nhân dân âu bŭng kư̆m hlôi đei pơma tơgŭm ăn huyện ủy Nghĩa Hành 'bơ̆t âu kư̆m hlôi tơlĕch chỉ thị 17 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong pơm jang păng 'bơ̆t đe xã pơlei pơla 'nao. Đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei pơnhen lang sĭn lăm sĭn kơnao 'nâu kư̆m hlôi đei âu bŭng hlôi đei pơm rơđah păng rim kơ kơnao pơlei pơla. Nhôn kư̆m hlôi đei akŏm wă tơiung pơjing kiơ̆ kơ yak hơlâu. 'Bơ̆t đe âu bŭng Tư Nghĩa, đơ̆ng rŏng 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơm keh đang pơjing pơlei pơla 'nao, hlôi đei atŏk tơiung gah tơdrong pơthi băl tơiung pơjing pơlei pơla yak hơlâu. Truh sơnăm 2019, jơ̆p lăm âu bŭng kư̆m hlôi đei pơh kơ thôn tơiung pơjing kiơ̆ kơ tơdrong pơm jang 'bơ̆t đe char Quảng Ngãi kư̆m hlôi đei 'blep kơ chơt yak hơlâu, 'nâu kư̆m hlôi đei keh gĭt kăl 'bơ̆t đe Tư Nghĩa kư̆m hlôi đei lang să. Gah tơdrong pơm jang kư̆m thoi lĕ kiơ̆ kơ yak hơlâu lăm pơyan anô̆. Năm 2020, thì huyện Tư Nghĩa phấn đấu cũng là xây dựng thứ ba trung tâm khu dân cư nông thôn kiểu mẫu. Với cái lộ trình này thì phải phấn đấu là cố gắng. Sơnăm 2020, âu bŭng gô adrin wă tơiung pơjing đơ̆ng pơh truh hngam kơ thôn hlôi đei yak hơlâu. Adrin 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ hơgăt hơtuch sơnăm 2020 đĭ đăng rim kơ thôn pơm kiơ̆ kơ yak hơlâu. Wă tơiung pơjing pơlei pơla 'nao yak hơlâu 'nâu kư̆m hlôi đei rim kơ char kư̆m hlôi đei tơgŭm 500 triệu păng 'bơ̆t char Quảng Ngãi kư̆m hlôi đei tơlĕch 'bơ̆t thôn 500 triệu. Păng oei đei 'noh kư̆m hlôi đei krao wơ̆n kon pơlei 'bơ̆t tơdring hơdai kon pơlei lơ̆m pơm jang. Wă tơiung atŏk lơ̆m pơm jang đơ̆ng kon pơlei. 'Bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t Quảng Ngãi kư̆m hlôi đei 29 kơ thôn, 'bơ̆t pơlei pơla 'nâu kư̆m hlôi đei gah tơguăt hơdai kư̆m thoi lĕ minh thôn kiơ̆ kơ yak hơlâu. Wă adrin 'bơ̆t hơtuch sơnăm 2020 đei thêm 50 thôn gah pơm pơlei pơla 'nao. Xã là một khu mà tôi nghĩ là cái điều đó là cái điều bắt buộc mà các địa phương muốn nâng cao tiêu chí thì phải xây dựng các khu dân cư này. Adrin minh sah, athei đei minh kơ thôn yak hơlâu, 'nâu 'bơ̆t tơdring athei pơm kiơ̆. Pơtih gia sơnăm âu kư̆m hlôi đei yak hơlâu, păng sơnăm anô̆ kư̆m hlôi đei pơm kiơ̆ phara. Đơ̆ng noh athei tơlĕch pơm kiơ̆ rim kơ cấp ủy chính quyền, kon pơlei hlôi đei pơm kiơ̆ lơ̆m anô̆, hơdai păng kiơ̆ kơ kơnhao 'bơ̆t pơlei pơla kư̆m hlôi đei yak hơlâu. Sơnăm 2020 char Quảng Ngãi kư̆m hlôi đei adrin 'biơ̆ hloh 'noh 3.880 sah 'blep pơlei pơla 'nao tơguăt hơdai lơ̆m tơdrong keh gĭt kơ atŏk tơiung kinh tế xã hội 'bơ̆t tơdring. Hơdai păng tơiung tơnŏ anih hlôi đei tơgŭm ăn kơ kon pơlei oei arih. Bơngai choh jang hlôi đei tơplih gah tơdrong pơm jang, kiơ̆ kơ trong kơlong tơplih 'long pơtăm gah tơdrong choh jang, tơguăt hơdai hlôi đei sơđơ̆ng, kư̆m thoi lĕ anih tơguăt lơ̆m pơm jang kiơ̆ kơ yua iŏk. Păng rim kơ bơngai choh jang kư̆m thoi lĕ tơm 'noh kư̆m hlôi đei gah tơdrong pơm jang minh sah minh tơmam. 'Nâu kư̆m hlôi đei tĕch mơdrŏ atŏk tơiung kư̆m thoi lĕ gah kỹ thuật gah pơm jang, tĕch mơdrŏ 'noh kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ trong kơlong 'noh bơngai tơm lơ̆m pơm pơlei pơla. Đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei tơplih gah lăng să ăn kơ kon pơlei pơjing pơlei pơla 'bơ̆t char Quảng Ngãi.